i zetnate i thuak ciangin ah i phun loh ding. Topa in ah a sangzaw level ah hong kahsak nuam ahih manin ah, a sangzaw level na tunna dingin ah zetna hamsatnate a tuak kha na hih manin ah, na thuak hamsatna, zetnate a hamsa kha mah ding ahi zongin ah phun kei in ah lungdam in la Topa tungah ki-ap in. Hih na thuak hamsatna kantan zo lecin a lianzaw munah Topa in hong koihto ding a, a lianzaw munah dingin kalthak a suan na hihnate kiphawk inla, lungkia kei inla kalsuan in ci-in ah tha hong pia nuam ing. No vek khempeuh in ah Topa thupha a nuam nipha ci-in a thak in ah hong muak kik nuam ing ei. Biakpiak sem in mimal kim ta nai ciat a thak in thupha hong buaksuk ta hen ci-in ah a thak in ah thupha hong pia masa ing ei. Tuni April kha 28, 2026, i nisim kha tazadi a thulu in ah bang hiam cih leh, khang tawntung a vanglian thudotpa cih thulu ahi hi. I Lai Siangtho mun i vek khempeuh in ah simkhawm ni maw. James a lian 1 a neu 5. Pilna kisam na om uh leh Pasian kiangah ngen un. Mi khempeuh tungah Pasian dik in cing mahmah ahih manin hong pia ding hi. I Lai Siangtho simna tungtawn biakpiak Pasian in mimal kim ta nai ciat a thak in thupha hong buaksuk ta hen. Amen. I thugenna i pai ma in ah hih page DS Piang Neu, YouTube, TikTok, Facebook ahi zongin ah like, follow and share hi in ah, nisim in ah tha la khawm ni ei ci-in ah hong zawn ing ei. Lungdam ei. Khang tawntung a vanglian thudotpa cih thu tawh kikumsuk ding hi hang. In hih leitungah i nuntakna hun sungah a diakdiakin ei Khristiante zetna hamsatnate kituak hi. Mimal kim in bel hamsatnate a tuak bel hi mah in, ahi zongin Khristiante nuntakna a diakdiakin bel zetna hamsatna, buaina nawngkaina, Satan nasepna ci ni ei, tampi tak kituak hi. Hih Khristian nuntakna mi pawlkhat in ah Khristian nuntakna nuamsa ding, hau ding, thupha sang ding ci bang in ah, prosperity gospel a gen zong pawlkhat om in ah, hih pen i kingaihsut mahmah ding in ah, Topa Jesu leitung ah hong om lai in ah nuamsa in hau in ah a om hiam cih khawng, nungzuite nuntakna cih khawng, Khristian taktakte nuntak zia. A masa a hih eite ma in Topa Jesu hun lai a amaute nuntak zia bangci bangin a om hiam cih i sittel ding ahi hi in ah, tua in ah hih i thulu tawh kizawi tawn in ah khang tawntung a vanglian thudotpa cih, i thudotpa hi Topa Jesu tungah i dot ding, amah hong nungtak lai in ah bangci bangin hong nungta hiam cih i et ding, tua i phawksak hang in ah hih Topa i nung i zuih ciangin, Pasian nung i zuih ciangin hau ding, nuamsa ding cihte pawl pen hih Topa Jesu te i nuntak zia tawh hong kinak lehbulh mahmah. Paul bang hi leh gentheihna hamsatna thuak in ah om nang mun ding nei lo cih dan, mite satte, mite vuak zong thuak ung na ci sawnsawn lai in ah, tua in ah hih hauhna, prosperity gospel te pawl tawh nak kilehbulh mahmah ihnate i phawk ding in ah, Topa Jesu tungah i ni kha ni, amah i thudot khang tawntung a a kidong Topa, limpha hong piapa tungah eite in ah i sin ding tu in ah a kiphawk thaksak nuam hi hang. In ei Khristiante in ah zetna hamsatna lianpi mailamah thuak lai ding hi hang. Hih sangin a lianzaw thukzaw thuak ding hi hang. Vantung ngah ding sin i tunna ding in ah zetna hamsatnate a tuak kha hi. Hih zetna hamsatnate pen pilna i ngahna ding, Topa tawh i kinai zawk semsemna ding ahi hi. In Topa a nei le a nei lo, Topa Jesu a sang le a sang lo te in ah, den a i cih mah bangin ah gentheihna hamsatna bel a tuak kim. Misia hi leh, mipha hi leh a kibang in ah guah i zusak in ah nitang sak a cih mah bangin ah hamsatna kituaksak a tuak kim ahi hi. Ahi zongin ah hih i hamsatna i tuakna ah a kilamdanna in ah bang hiam cih leh, ni tawp ni ah Khazih in ah ama i na a semte, amah a sangte tawntung nuntakna pia ding ahih manin ah tawntung nuntakna ngah le a ngah lo tua hong kilamdang ding hi mai ziau hi. In tua in ah Topa Jesu i sang le i sang loh tua in ah hong khen ding cih zong i phawk ding in ah, hih tawntung nuntakna i ngahna ding in ah eite vantung gam tawh ei kitan mah hiam cih sittelna in ah Topa in hong zang ahi hi. Zetnate i thuak ciangin i phun loh ding. Topa in ah a sangzaw level ah hong kahsak nuam ahih manin ah, a sangzaw level na tunna dingin ah zetna hamsatnate a tuak kha na hih manin ah, na thuak hamsatna, ze-etnate a hamsa kha mah ding ahi zongin ah phun kei in ah lungdam inla Topa tungah ki-ap in. Hih na thuak hamsatna kantan zo lecin a lianzaw munah Topa in hong koih to ding a, a lianzaw mun a dingin kalthak a suan na hihnate kiphawk inla, lungkia kei inla kalsuan in ci-in ah tha hong pia nuam ing. Topa muang inla, Topa tawh nisim kalsuan inla, sem in, lungkia kei in. Hih gualzawhna na tungah hong tung ding hi. Topa min na thangsak ding hi. Kei cih lungsim nei kha kei in, kiniamkhiat inla nunnemna tawh na sem in cih hong phawk thaksak nuam ing. In hih tuipi tungah khualzin mi bang i hih manin ah tuihual huihpite in hong nawk hong sem kha mah ding ahi zongin ah tuate ah i puk loh ding, Topa i mitsuan ding, Topa tungah i kingak ding. Khang tawntunga vanglian thudotpa tungah thu dong in ah ama i nuntak zia i neih ding, ama kiangah pilna, hong lamlahna i nget dingin ah tuni-in a kizawn nuam ing. Mimal kim peuh Pasian in a thakin thupha hong buaksuk ta hen. Amen.